Niseme anasema ati tutaenda Singapore. Please don't answer this Singapore. Why wakasogwa uhoro wa Singapore? Ukawa na metheko. Ogo tu. Yeti maheni. Kati maheni. Acha tufanye practice. Nego. Nemo wana metheko. Watu wa Kipipiri, mnajua mimi William Ruto niliahidi nyinyi mambo mingi sana hapa Kipipiri na Nyandarua. Nikaambia nitaweka nyinyi pesa kwa mfuko, lakini bado. Nikasema nitajenga barabara, bado. Nikasema mambo ya viazi nitatengeneza, bado. Lakini nimeketi chini, nimepanga vizuri sana. Hiyo maneno yote nilitaka kufanya, niko na mpango mpya ya kubadilisha Nyandarua na Kipipiri iwe Singapore. Wakirumba ko ndio gutheka we ni guthekaga kuja hapa wakirumba we ni wewe gutheka ko ni andu ya gutheka matiratheka he ene microphone amo batie wakirumba uyu ithe ndo gutheka eka ituthekerere mundu uyu katiguo watu ya Kipipiri wanajua mimi napenda nyinyi watu ya Nyandarua, watu ya mlima, mlinichagua. Nasema asante. Naomba hata kama mnaona nimechelewa kidogo, tafadhali watu ya Kipipiri, mniongeze miaka 5 nibadilishe Kipipiri ikuwe Singapore. Nyinyi maaskofu, nimesikia mhubiri akilia hapa ya kwamba kwa shetani hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Nikimaliza mambo ya kubadilisha Kenya, nitaenda huko kwa shetani, nibadilishe kwa shetani kukuwe Singapore. Hiyo ndio dawa ya modoreko. Tusibishane na hii mtu kwa sababu ni huo kati huo. Finally niseme sisi hatuna shida na mtu yeyote. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Isili ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekuja kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini? I have tremendous respect for the Somali community. These are honorable people, very serious and honest businessmen. Lakini wanasiasa wanataka shida ya mfanyabiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake waingize kwa issue ya community. I don't think even the Americans have any problem with the community of Somali people. If you are one or two people wako na shida, don't drag the community into a personal problem ya mfanyabiashara. Mimi my interest ni wakulima ya Mwea, wale ambaye wamehangaishwa na huyu mfanyabiashara. Interest yangu ni wakulima wa sukari, wale wa Western ambaye analeta sukari duty free, alafu tunapata shida. Giriki andũ aitũ nĩ tũgũikara twendanĩte. Mũtigetekere tũgayũkanio, Mount Kenya East, Mount Kenya West, ati Kiambu yehuta kirima. Kirima timehaka kirima nĩ rũrĩrĩ. Yes. Na mũndũ arenda gũtũgania nĩgetha tũnine atũnyagie ta mai ma therũ. Ũrĩa Moi atwĩkire. Tũramuonera 18. Mutigetekere. Na wauga wega muno muhujia. Preparing today for tomorrow. Githurano na kia mwaka uyu roka. Mwaka uyu wako yareria na kia magitu. Twake kiama na ninguka. Muri DCP. Iyo niyo nyumba itu, muciĩ witũ.
goitu mwigito witu tondu haria twahoteirwo twathirio hiki na ngari ene twakinya rũĩ tũkĩrwo tume ni ndarikanga ni ndambire gucuruhio na inyuĩ ambiria mũkĩrwo mwĩke atĩa mumĩrie rĩu nĩ tũrohegire tũrathondeka ngari itu logbook twĩ nayo ndereba haha injini ĩracina mũhu kati njega yes na tutikehĩngĩca rĩngĩ gũtirĩ mũndũ tũgathura Kenya na kĩama gĩake tũrĩkoragwo na gitũ katiguo yes rĩu niĩ rĩ ndĩrageria gũtetera nyũmba ĩno itũ tigene wa mũhĩa na metho marandeithia rĩ ndĩ nyiki ko ndĩna andũ 100 rĩ nyũmba ĩno itũ nĩ hutio nĩ mũndũ ndamũhoya mũndeithie mũnyongerere thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ rũtikaninwo nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkũndeithia yes gavana badilisha na kutakia mema lakini kuambia ukweli kama hutakuja na DCP utakunywa maji asubuhi katiguo kwanza nyine ningoka kũmũnyuithia maĩ na ndikwenda mũhũrane na Sisiri na arĩa angĩ mũrute mũndũ ũyũ ucio tũmũnengere tigiti MP staguo kila pahali MP acio maitũ account na MP acio maceraga na ruto maramwĩrithia atĩrĩrĩ we ndũkamakio nĩ andũ a Nyandarua no mbeca mendaga na mboco na mũcere tũharĩrie mbeca cia kũigana nĩ tũkarehe itĩ matimũĩ wega